na mangadopi di perjuangan na borunami opu pati uburu borsiahan hamidison situmeang na kama dohot siahan di sialani di haroro nami di hamu salut na paburon nami nunga sepakat kita nak kini tarik itu haroro ni ulus gabi rasa nami ada foto betul lah sorry nunggu kasih sokoti tapi nunggu tikil laut samuma nama ngatur hon nama kubuat kami do parbuina pir songka etini
nomor ludu mai ganti di perbuena bir. Asada hono nami waktu amu saluh na anak kon nami. Pirma poki bahul pacalongan. Penita di ulau tahun. Pir baton di lucu apa ngomongan. Matu nami. Langsung ini mari kesepakatan. Parsahat di ulo siak kami hula-hula di parsiat na tulu. Songo dia berumangi. Las marohamu. Alai. Situhuna dihami hula-hulamu. Pangidon nami do amat tarebata. Anggia ditabai. Tubuh dia nyari. Aka selas neroha. Tiur-tiur kapacariamu. Secara khusus. Dohonokku do tubahopungku na dua tio. Si dohonokku macalas rohaku. Lao pena boru na pitu bulu. Dengkak kamu. Songonino ang dengkan. Si dohon nami di peninggalan neong. Ingot tamu. Pimpik kamu ibu tom. Bagak kamu. Asadab balas nerohanami. Si pujio kamu. Calon muak kapas-pasu tetap banar berbendari. Ina masih dohonokku po mangulu. Makiri pitari pas neroha. Di jalur di siamuna. Pir baton ini hamuna mangulu paparana. Di pudian ina purunamion. Tuhamu. Tiboy na tiyang ni rumah. Utibaman dia panggil tatang ni sopo. Ngagajang umurni na purunamion. Ungajang manguri hamuna poso. Matutura sa nami. Asa tubuh mahariara di pertukan ni huta. Di pudian ina purunamion. Tuh mari paparnyo pupatio. Di hamuna sa sibuton. Anak sepatu jolon. Doh boru. Si buat jua. Duk tataronan no tingana pereda persokin naik. Di jalo hamu mana dengkari. Saha mahmud pangkabian. Saha teparharasan. Swadong do tangyo kami sahat tu si parehon. Tarengo situ si panganon na pinatupamu. Tunga pala jagarro tongampo. Alay mo to kami penek kulahu persiat na bidupulu naksudemay. Tarengo situ si panganon na pinatupamu rajanya mangboru. Unga bosur hayu sagat. Saga marlopan, bual sidioti pinar saulion, jambar nagogi pinar jalosa, asa pamur nas mai tudagu saudara tubowi, si pasi damana ili masih pania kuli holi, asa dapot dohono songonan idok na tua, bagot namar halto na tubu di robedang merematakas matong diagatan, horas mamat taraja do inatasin pada, sok-songoni ham salut na hula-hula no mangaton, di pasu-pasu di bata mahamu, sasinu na pinasa gabi na sok-songoni parsauliat tujulan. Gokko sipai mau jauh-jauh si alusan di gokko murajani emang baru shopping nunga sok kami mana tapat nasa ulah-ulah munaposo patuduhon na dohami marhabot niroa dinang jumolo maru jungono na por na bostang tapara parpor satong-atong-ata satong-atongamu lumobisian ya rupon ya mata na martua di bata pangiduan nami pita-pita nami to mata na martua di bata sen hami hula-hula munaposo tuahamu saluhu pinoparino poruna nami sadaro hamu dina pabor rasa dan tua-tua dangalan di gogo dangalan di sibahenon sada ni roa marhitioni parjabar mana porunamion natoras munaon di surgo sa leleng-lelenga na pinare di bata surgo hasonangani rajanya mangboru barita di pedang merdeka bulu sibira nungga terbarita guarnya naporukon opu batia nungga di jalo ima tupal hagabeon hamuraun hasangapon dinang jongjong latang-latung ho di pakon na tadyan na tutu nangojak si jagaron di parhaulung si batuyong na patuduhon ng gabi maranak gabi marbaur berpopu sepur satu nomor ini tayo mang baru mau lihat mak sada basa-basa saya mau lihat yodon nang pita-pita saya kami lah ulam saluhna di tongos di batama hamu siga jangu beras torop pinopar jadi asa dapot dono songon nalidop na tua-tua balgat yang di rumah balgat yang di sopo nunga gabi amang bor nami na bor manggu gabi mahamu Matutu. Satiko songo persiadoan di dalam perburuan di dalam pertanggalan dapot nali lucu perjalanan tu dia peham selalu pinopernya borkon sangang dia metok beras dapot par sauria sahat di solu sahat tu bor tiara dolena nungai pasah tamu ada nagot tu amang boru nami sahat maita jumalu panggil biar Sekarang bertolu, sebagai dua, baru sebagai tolu. Memang kah? Baca dulu sebelum letak. Bulan padobi sopa-sopa.
dapat kamuna. Kupas hatam ya kada siori tu hamuna raja dami. Doh 20 mam ya kapai tu datong ginu. Las marohamuna. Dak sudah tina fulung meletup peso satu dia. Dak sudah tuh raja dami meletup pesi patwa raja sudah dia. So dia venon dia ronami roma dapat kamu. Las marohani badan. Las marohani tu dimuna. Noak memang nama lo nami. Gabi tu amang buru. Ito mga narihangon na sobay. Asaboro hatay marsoba. Tula-hula nami, simadua nami, tulang rolo nami di weset kion. Bana mga
pamoron nami. Siya kami hula-hula muna, madok molati tutu hatay. Ala diulat sa radio di persaruma tuan ni naboro nami. Didongani do ita siya na mamuka sa tutikyon. Dabok dihita dumomi nang diamu songon itu tua sila lauru sila latoba. Dangarong na marong utungut. Sudero malas ni roha. Matututula. Tong martada songon dia marsipaturu songon dalan ulauta sa radio. Di suriamu paparana. Nako kamu tu dolok dapotan apa lomak. Mangalak ka tu taruan dapotan multio. Akamang boru akalaya kana boru. Beri kami dolas ni rohamu lao majako ka di haroro nami hula-hula muna. Tarine sa papena muna. Di pasahatamu tu pas tuak na tong ginami. Asa mama sumasu matok tu hatai kutur pangalamun di ami. Acim pangalaboy. Diolo tu atang yang ngami. Asa di tong silibatari hamusika ni malibagada. Di gawe na niula di sirna pinan. Molo pertiga-tiga pihamu. Di batu tu hatai ma akapangamon natama. Namangula di pamareta. Ita baitu anak katipu di pangkat. Dia kabar dagdalan. Horas manasile tutiki na mangingutol. Asa dohoron nami songon naik ni tua. Binangan si hoping mami roka mitarabunga. Tu sanggar maporik. Tu luwang masa tua. Gabi manenuna muna balian. Sino papana muna di huta. Di huta hamun jadi mahua. Di pangaratuan nasu jadi marmara. Sahat solu satu batian 300 munga sahat. Di patupamu ada nagok persarma tuan ni. Naburu nabison. Si marwani tuan lelek mahu mangolu. Sa gabi. Sa horas. Gardo si majutak hula-hula na marhamarangi. Mauli ate mari Tuhani. Dihamuna po paran ni naborukon. Sa dilihat Tuhan mari hamu si kajang umur do si toro piropar jala diaka pacamotan say di patu-patuhan mari hamuna akasilas ni roha doho takapangkat. Mauli ate mari Tuhata songoy mi mari haroro nami hula-hula muna. Tuk perbuai pirpe huwag kami say pirma to dini hamuna sa luho na popare ni naboru nami. Moliate ma di Tuhan. Moliate ma nang diulot sa
Babi nang. Ay, namang bay. Kay pasod do ita sa luho na. Takas suber kami do. Siya kami sa luho na hula-hula mo. Makatidakon. Uli jalarenggan. Di patupahamu. Ulaw parsa urmatuan ni naboronamion ibotonamion. Di bek kamu marataran na bidang. Di bek kamu tuada nago. Ngadigar ramu ada tuakahamu na mardongat tubu. Tuboru. Tubere bebere. Tualiale akapariban. Nanga kadongat sa utamuna. Lumobi matu salu na raja ni hula-hulamu. Takas do berek kami. Jalan di parhato po rohanami do. Takas mahamu sa luhut na yanak kon nami. Akanak ni raja pahupuni namora. Marhiteya kamang boru. Siyan na mamuka sa roni na manipuli. Ulaw persarmatuan ni na boronamion amang boronamion. Huberek kami do takas. Dos dorohamuna. Peparan ninyon na boronami ibotonamion. Lumobi dia muakan na mardongat tubuh. Idok na tua-tua. Balitang mapagabe. Tumudal hosita doan. Arimuna do saluhun na yanak kon nami marga si obing. Gabe. Ay tuk takas do huwerek kami. Huwa tidak ko kami do. Takas do hamu. Masih paululuan. Matutura sa nami. Tanyang ngami tu bata. Dipurian ni na boronami na sa urmaton. Martabadab pasu-pasu na naik si jalom muna. Pasu-pasu hagabeon. Pasu-pasu hamoraon. Pasu-pasu nang hasangapon. Martangiak kami tu bata. Saluhut na hula-hulamu. Namek betibur magodang. Na di parsikolan. Iparbisuki Tuhan. Na marsikola petoktong. Nauksaya ka parsikolan na. Iktor dapotan akaulaon naringgan. Do akanauli. Na di perkara juape, toktong ma di ramoti Tuhan, di parmahani, di pasu-pasu, di badawa kaparmaran. Asa dulu sa kaulamuna, akabere nami, boru nami, pahupunami, saluhut na mahamu tahe, nahupad dohe hami. Akabere, boru, akamang boru, martadda mau songonadian, marsipaturu songodalan, tuakatikin anang ro, di parsa rumah tuan ni naboronamion. Ia mololau hamu tujulu dapotan apa pagan alomak. Molo tung mizur pe hamu tujai dapotan akka mual natio. Ima tangyang ngami tule bata anggia matuhatta manguloi tangyang ngami. Nakaningan akamang boru. Las ni rohanami saluhut na kahula-hula. Huwa kami emena marludu parbuepir. Marludu di hamu asangapon. Marludu nak kagabeo tua katikin anang ro. Idot na tua-tua. Pirma poki. Balu-balu pacalongan. Pirma to di muna salu na yanak kon nami. Luzu-luzu manihamu nang akat samona. Matutura sa nami. Maraga makainganammu. Gudang hamutong di tano parserahani. Hami martangyak tu debata. Ang giyot deolo itu hat tatangyang ngami. Lomak sili juang. Lomak nanti na portaboran. Horas mahamu salu na yanak kon namin na tinggal di huta. Suakson nima na tinggal di pangaratoa. Matutu. Tarsingot di ulos tor orabu. Pita-pita nami tu bata. Mangino kami. Ang giat di ulo itang yang kami. Tua katikin na nang ro di pudian ni naboro nami na sa urmatuan. Bitang na rumeris tua pun na sumorop di dolok ni purbatua. Tua katikin na nang ro di tongos tuhata ma di hamu anak riris. Boru torop. Dongan muna satu na sa urmatua. Matutu. Akamang boru. Akaboru. Akabere. Hata pasu. Hata nauli. Hata nadenggan. Napi na saat ni naliak na lolo na makaholang ngamu. Lumobi. Akahula-hula muna. Ang kiyak matututang yang ngami. Asa susung medisi mazusungmu. Apu di apamu. Tuhuk nang diabara muna. Hata ni na tua-tua na madokon. Ay marjulak siap batu. Ay na tiwi. Tuk takas may binatu tabu-tabu.
hata pasu, hata nauli, hata nadenggan, nabi nasa, nami hula-hula muna sa luhuna, tuktakas may apo muna martongan ni Jabu. Sa ni Sulu, sa matubotian ni Tigaras. Nung pa sa tami hata pasu, hata nauli, hata nadenggan tuamu, sa luhut na yanak kon nami. Mamasu-masu mamata na mertua de bata, tuak katiki na naingro. Sahak mah mutu panggabian, sahak mah naktu parhorasan. Aku hamu manauli na rin gani. Buti ma. Tulang nami, lumobi akahula-hulaku hasuhuton. Songoni nang hami borumuna, songoni nang siluluan na torok. Donga cahutan ina na tua-tua namion. Anggiak matutu, ape di sabubu nami, tua dia baranami, abing dia binga-bingan nami. Hata nabi nuan niamu raja nami sude sayang giak ma huapu hami martongan ni Jabu. Nauk 10 ma jumari 10 lalu. Hata nauli hata narenggan nang nyapu muna tu hami nasa hasuton. Huapu hami may martongan ni Jabu. Matutu. Tami tuhamuna hula-hula nami. Siahan na bitubulu, leku, inang boku. Tulakku, natulakku, tulakku. Mulai godang. Di sude, akka hatai, hata nauli, ipasat tamu tuhami. Jala bokamu hami, ditangyang muna, dipudian ninong namian non. Sanggiak maka gabejo jol masih oloi poda hami sude keleng ninong namion. Jale bagasat dami hami tadikko ninong namion. Asanggiat gabe jol mana bisuk kami jala jol mana mardame marsugut. Boy pajupang dohot tamu hula-hula nami salukna. Amat taraja inata sori pada. Di bagasat tikion. Apon nami ma hati hata nadinggan hata gabe sakamuna saluhut namar holong ni roha tu keluarga nami keluarga opuk patio siobing boru siap boru nabi tubulu asa songon na dok ngita tua marohonoku asa turtu main na aduhur tio main na lote hata gabe hata pasu na ipasa muna tuhami saya unang may muba saya unang may mose Matutu. asa jumadini 10 bitu ma tu jumadini 10 walu hata nauli na pinasakmu saya unang may muba saya unang may mose Matutu. asa sa masolu saat may tubotian nunga saat hata pasu hata nauli hata nadinggan ipasat tamu tuhami saya sama hitaun horas jalagabian. Matutu. Mau lihat eh. Las padomu tu kodang lihat las padomu mas satu asahatan. Matutu badang mandonan. Tahu mak. Kira! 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 Kira!
mendapatkan tempat yang paling layak di kerajaan Bapa yang kekal. Selamat jalan ke surga sayang. Salam sama Bapa, sama opung dan tulangku sayang. Omaku na burju, omaku na lagu. Selamat jalan mari hoino. Omaku na burju. Selamat jalan sayang. Udah sembuh sakitmu. Horas dari oma. Selamat jalan dari oma. Lembahkan jalanmu sayang. Horas. Untuk yang terakhir kali, nangarong miwaku, Uma, kita sudah tidak punya mama, selesai, melatih. Jangan situ lagi punya. Oke, boha itu, ngabubi itu pasahatot tu pagulani huria. Keluarga margasi hoping. Do pinoperni inang borsiahanon tersongonom acara nau patu paham sa tonga-tonga ni huria perjolo hita marede baru agenda habisi madokata ma sahal utusan sia kuria dohot nang pasahaton na hobar sa tonga-tonga ni huria habisi marede ma ina parari Kamis dusikop marede hita sa ayat Jamita baru marede dohot las manutuk marede las tabay manon tuang bulan parusik nami sian nomor 334 bukulogu sada walonom nasa jolma ikon make ikon mago sibuki nasa asa tunglinggan mo si kondo gabe bake jalai kondo malake tuhasa ngapon nai. Di mata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di purbadia nat mo palangit dohot tanoon nunga tarbudut hamatian tu bagasan hamonangan jo hamatian di dia sorokmi jo naroko di dia hamonangammi alaidu saido sorokni hamatian dibaheni mauliati marohat datu dibata namangaleon hamonangan tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin martangiang mahita ali Tuhan dibata amanami na dibanwa gijang nasumarmula nasumarujung doho ay naso olo sudah doa kataonmu alai lamoru jalalam sudah do bohal nami di tanoon jalahatop do hamilau salpu sian hasyanganon songodongan namiyo nang jinom tu ari nasura sudai nunga salpu sudengoluna di tanoon jalan nunga ditinggalon saluhut aka naburuki saya pengot mahami di hasu sudah di bohal nami asahobasa mi masuk tuingan na pinaradem jala asaunang tarsonggot nami moloroho majuhami say paingot haporsion nami tuho asa marhiras miroa hami maninggalhon inganan perdangulanon akum ni iya puli marohan ni namarsa dison ima akadongan ni namation akatodong na akaliali rodisudi akanasolhot tuibana asaunang madili na sida ala ni sitaw nonon say taiti jalatugu maruhani hamyon tuho asala malungun rohan namin diinganan naung nasonangi di labungmu
Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amang dohot taminang las marohamuna sian tami akapungan ina mauliate ma. Tas do masa kuria. Disi bitang nai. Hati-hati nang muna Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Laho manugari rohana kapikiramu keluarga di nanaing tarhonot inang nataholong yon tu ingin perdina perkinani. Suratnya Apostol Paulus mendapatkan Huria Filipi Imanasian Filipi tulu ayat 20 sa rodi ayat 20 di dok hatana songonon di banwagit yang do sabulota sianido tapai ma si paluahita Tuhan Yesusi bau-baun na do daging tanah leon do daging na nasangapi hobar gogo onay ay tarapatuduk sa do sa luhuk na tuiban. Huria ni Tuhan punguan nasarumatua keluarga do sudi pinoperni inang nataholong yon. Hamatean odo natardoksada musuh jorbot siadopan nihita hadrul maut. Ala dang marpili bulu tersingot tu hamat nas nalea namora napogos dana satu akan naung sarumatua jala sabo hape bonggala di portibion sude ikon mamulus tu hamatiyadu
Dada sakapta sakap ni debata. Dada dalatta dalan ni Tuhani. Dang pikirata pikiran ni Tuhani. Laddo anggo inata sakapi. Debatado anggo napatotuh. Dang sakap ni hita hajol maun. Anggo sakap ni hita naing dosongonon. Naing dosongonan. Alay debatado anggo napatotuh. Alay nang pesongoni di hamusu di keluarga, hurian ni Tuhan, hamatiani ido perhitian, ido dalan ni hita akan naporsia di bagasan Tuhan, lau madapot reiso, inganan nang pinaradin ni Tuhan. Asa dohonom ma, dang hamatiani hape kata akhir, di hita akan naporsia di bagasan Tuhan. Dang hamatian nagabi hata perpudi alai paradeiso banua gijang dihamu keluarga namarabuk ni roha nungain taruhonot tama dainang nataholong yon tuwera ingana peradian persatokinan molotung habot pero hamu nungain molo hurang siap pihita nungay di pajuni Tuhan di inang nataholong yon di nguluni perdagingotta alay ingot tamu ma naung di banua gijang do inangon unang be sailaw hamu tu udian mol tunga dompe aka di ingot tamu aka Soloman na ni hagyok ni rohana dang rikot bay buanon taruhonot ton tu udia ala di dok siarnya detai do molo masih hol hamu musediau dia katiki halehetan na molo masih hol hamu sudia kapinoparna di inang nataholong iyon ingot tamuma nang di banua gijang nama jaga hamu Tuhan mangaliho berkat na berlimpah-limpah asa dapot akan niluluan jupang akan najinal hamuna tujuan narion asa didok akan tua-tua, asa bagut na berundung, tu pilu-pilu na jagar. Saya matong siya kamu sudah keluarga akan na saya romat uhamu akan na jagar. Martang yang mahit. Tolu 5 tolu, buku logu tolu 27. Di surga hasonangani inganan kami. Pasu-pasu Tuhan debata maho lau ruar do lau bongot nyon ro di sani aku madapoto debataku asa di lambung na au Yesus mate bisi asa mandiba sude aka godok rohai dibani tu kolong rohaki midasi hona matuai na maradian sianu launi sonang mamudum hona matuai na maradian
jala na mangihut ho tu surgo. Naliulamong di ajol maong jala mangihut ho tu surgo. Namar gelar opupatio borusiahan. Siatano do parmulan dagingmu mula mai gabetano. Alai Tuhan debata nama nopaho do Tuhan Yesus Kristus na paluahoko siya dosa do to di porbadia nama joho Tuhan ngoluan na surasuda ima na mga amoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi. Amin mertua doa kanamate marhite-hite Tuhani olak nion. Olo ni nato dii. Asa maradian nasida siya nakaulaon na. Ay namang hutu nasida do akana nulan nasida. Amin. Sige keluar Pak. Ya, Bang. Selamat jalan ya nak. Oras na tinggal kamu sudah. Sangat di dong. Minum dulu. Oh. Asma. Aspa ini. Mau sampai kepada surga Pak. Harus pengumuman anakmu. Ini. Mama, bakal mama. Nah, gini. Kamu isi Pak Kurus Seli. Lek. Abang. Biar bisa. Sianta numano. Haleluya, haleluya. Suang mangolu pahinun di Tuhanku. Haleluya, haleluya. Di balua gijang, kodo di batana punah hamiru di sudengulu nami. Asamarlas niroa hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tanggamu mato di nami do daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami saile honto di mi manugu-nugu hami asa diramoti hami molo hubulus hami prura ni linggoman ni hamateani asima roham saya pamasu mahami sogot wasonangan nasudinggani amin rahmahita manang yaku ditanya hato patay alia manami saya pinorbania maguarmu saya Roma harajaonmu, saya saok maloman di roham di benotongaon sungon dari bedua gijang. Leo matu hami serenang oduan siapa hari, saya sama dosa nami songop panasa nami, di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unak kami tu giwan tu pangujunan, palua mahami siapa ngagu. Ayu hurna puna rajaon, dot agugum, rodi hasangapon saliling leleng na. Amin jaluhau mapasu-pasu nasian tuhata. Sa didongani asni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohan de bata amata dot persaoran itu diperbadia ma nama dongani hamu diboga sebudarion marsogot satu rodi saling lelengna amin. Sagasita